Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini, n wass 8 cutamber 2024, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi kra isallen i d-nḥawec sya u sya. Ara d-yawin ɣef terbaɛt n la JSK, ad d-yawi ɣef l'élection présidentielle, ad d-nawi ɣef terbaɛt n Uqbu, ad d-nawi ɣef kra n tlufa n tmetti, la société. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad d-twalim leqdic-akini merra. Tanemmirt. Ihi akka, tarbaɛt n la JSK txebber-d ass-akini belli ad turar terbaɛt n la JSK. Donc, la communication n la JSK d-ixebbren belli tarbaɛt n la JSK ad turar ussan-akini snat temliliyin uheggi, donc c'est des matchs amicaux, nettat akked snat trebbuyaɛ, tikini d trebbuyaɛ akken tettwalim dakini. Donc deux matchs amicaux contre la JS El Biar, la JS El Biar, i tettwalim akka dakini, JS El Biar, ass n letnin, lmeɛna-s azekka, 9 cutamber 2024, ɣef 4 n tmeddit, d yiwet temlilit ara d-yilin di le terrain d'entraînement, l'annexe n unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, dakini di Buxalfa. Donc c'est pas dans le grand, mačči le terrain-nni ameqqran ara uraren, ad uraren i le terrain-nni d'entraînement meqqer, ula d winna d lɛali-t ɛla kulli ḥal, diɣen yesɛa le gazon naturel, yesɛa les tribunes, balak kan ur d-txebber ara la JSK ma yella ad ḥeḍren yimferǧen, ma semḥen yimferǧen ad kecmen, ad walin, neɣ xaṭi, ur neẓri ara. Takini azekka d wid ara iruḥen ama d dinna, ad d-arunjin ar dinna, ara yeẓren ma yella ad d-yili wayakini neɣ xaṭi. Sin ɣer-s, bien sûr, ass n lexmis diɣen i d-tili temlilit akini gar la JSK akked Lqebba. D yiwet n temlilit ara d-yilin ula d takini ɣef 4 n tmeddit, dima di le terrain-nni annexe, donc n unnar Ḥusin Ayt Ḥmed di Buxalfa, donc le terrain annexe dinna ara uraren ula d lmatch akini. Le RC Kouba akked yeɛni la JS El Biar, i snat yid-sent, anta tura akkagi deg uḥric wis sin neɣ la Ligue 2, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Donc, voilà, le niveau seddaw cwiya la JSK, mais c'est quand même, c'est des équipes iǧehden, hein. Comme la JS El Biar tuli-d, ça veut dire c'est une équipe championne, i d-yulin ɣer la Ligue 2. Donc, ad tili teǧhed, ɛla ḥsab akka le fait mi d-tuli, normalement ad tili teǧhed. Donc, voilà d acu ara d-yilin. Ma d tarbaɛt n la JSK tettkemmil aheggi-ines, tettkemmil aheggi i, surfet-iyi, ttwaliɣ yiwet lḥaǧa dihina. Donc, theggi i temliliyin i d-itteddun, tilɣuɣa, ladɣa timlilit tamezwarut ad d-tili contre Lmuludya. D acu Lmuludya yezmer lḥal match-nni yebɣa ad t-reporti. U diɣenni, umbeɛd contre l'Olympique Beqbu, 3 yyam neɣ 4 yyam mbeɛd, ad d-tili contre l'Olympique Beqbu ara d-yerzun ɣer dakini. Mazal ur tefra ara, ur d-yeffiɣ ara wawal s wudem unṣib neɣ officiellement anda ara turar la JSK. Est-ce que turar deg unnar-nni Ḥusin Ayt Ḥmed, neɣ imahat d akken deg unnar umenzu n novembre, i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, yezmer lḥal, ma yella ur gant ara tlufa. De toute façon, ma yella kra, ad t-id-nawi, ad ken-id-nxebber fell-as. I tama nniḍen, xeẓreɣ di la base de données n la LFP, la Ligue de Football Professionnel, ufiɣ ur beddlen walu ɣef terbaɛt n la JSK, walaɣ Ben Safi mazal-it entraîneur, donc netta akked Smaɛil Tewfiq, Bahlul Ɛebdelqader Ǧilali, Carit Husam Ddin, Yunsi Muḥemmed, di la base de données n la JSK mazal ur ibeddel walu, alors que qrib ad tebdu tilɣuɣa. Ur neẓri ara ma yella mazal ur qualifyin ara, neɣ ur xdimen ara, neɣ lɣelṭa i la LFP. Ur neẓri ara lḥala amek-itt. Diɣenni imyuraren nwala mazal Geṭṭal yettekki-d di la JSK, alors que iruḥ, Suyad Bedreddin iruḥ, Zegrar iruḥ, Raḥmani iruḥ, mais mazal-iten i la base de données akini n la LFP. Ur ẓriɣ d acu-t lmeḥna-yakini diɣenni i yellan. Ma di tama nniḍen, tarbaɛt n la JSK uɣalen ar les entraînements, ass-agi nwala imyuraren-nni iberraniyen tmurt n Tefriqt kecmen-d, bdan tura xeddmen les entraînements ula d nutni. Donc, ussan-agi iɛeddan ɣaben, ruḥen ar tmurt-nsen, fkan-asen apparemment lweqt kter n wiyiḍ dakini. Di tama nniḍen, llan kra n yimyuraren ruḥen ar terbaɛt taɣelnawt militaire, la sélection militaire, kan Ben Rabaḥ, Mɛemmri, Rǧam, Berkan, Maɛṭellah, Ɛǧut, wikini ruḥen ar terbaɛt taɣelnawt militaire. Ma d Madani, Muḥemmed Amin Madani, Leḥlu Axrib, kul yiwen yerza ɣer terbaɛt taɣelnawt A, dɣa Madani ad yeddu normalement ar Monrovia, anda ad uraren contre le Liberia, tarbaɛt taɣelnawt ad turar contre le Liberia. Leḥlu Axrib, netta, yedda d terbaɛt taɣelnawt U20 ɣer Tunes, dinna i xeddmen le stage. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef terbaɛt n la JSK. Ma d imyuraren nniḍen, bien sûr, ḥeḍren di les entraînements, comme Gaya Merbaḥ, Ḥadid, Neccar, Ben Zayed, Muqeddem, Ɛemri, Cekkal, Laḥmari, Buɛliya, Dris, Malki akked Ben Dawed. Voilà, normalement, wiyiḍ llan dakini ḥeḍren. Ttkemmilen leqdic, tteffɣent-d ttṣawer di la page Facebook la JSK, ruḥet ad ten-twalim. Normalement, kullec yettɛeddi akken iwata. D acu nniḍen i bɣiɣ ad d-iniɣ? Normalement, ad d-tbin temsalt akken kan le stade anda ara uraren, umbeɛd tilufa ad ferzent akken qqaren. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil ad d-nawi le reste, l'actualité i d-nhegga i wass-akini. Tanemmirt-nwen. Tura ad nɛeddi terbaɛt n Uqbu i ifuken leqdic-ines dihina di Tunes, ad yili tekcem-d ass-akini. De toute façon, annoncin belli terbaɛt n Uqbu tfuk leqdic-ines, dɣa s la photo-yagi ṭṭfen dinna. Fin de stage i terbaɛt n Uqbu i ixedmen rebɛa, i ixedmen bien sûr leqdic lɛali, nnan-d xedmen, il y a une progression, l'essentiel ulac, il y a pas de blessure, u daɣen i cekkren le personnel, le complexe La Cigale n Tabarka, anda i xedmen le stage akini. Terbaɛt n Uqbu turar timliliyin contre l'USMA, texṣer 2 yiswiyen ɣer 1. Turar contre Mustɣanem, texṣer 1 yiswi ɣer ulac. Turar contre Biskra, terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac. Turar contre Xencla, terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac. Turar contre CRB, texṣer 4 yiswiyen ɣer 1. Voilà, terbaɛt n Uqbu tfuk stage-ines dihina. Tura, bien sûr, ad kemmlen, xaṭer mazal leqdic ar zdat, mazal lxir ar zdat, arma d ass n 19 cutamber ara ifak, ara tebdu tilɣuɣa. Donc, c'est l'occasion anda ad d-beggen iman-is wid nettat imi d-uli ɣer weḥric amezwaru. Voilà, donc, nettmenni-as, bien sûr, ad d-tawi amkan-is akken yettlaqa. Voilà d acu ad nini ɣef terbaɛt n Uqbu. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel isallen i d-nxeyyer ass-akini, i d-newwi sya u sya. Tanemmirt. Tura ad nawi awal ɣer tufranin neɣ l'événement politique majeur i d-iḍran i tmurt-nneɣ iḍelli. Bien sûr, d tufranin uselway n tegduda, tameddit akini yeffeɣ-d le résultat, anda, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna uselway tesqamut yettabaɛen les élections, l'élection présidentielle akini. Donc, yenna-d belli Mass Abdelmajid Tebboune ɛawden les électeurs ɛawden xeyyren-t-id u yerbeḥ avec, voilà, un taux de 94,65% des voix, lmeɛna-s 50 329 253 les voix i votin fell-as, ɣef Abdelmajid Tebboune, aselway n tegduda. Donc, yella-d le vote en sa faveur, akka i d-tettwalim dakini. Di tama nniḍen, bien sûr, yeɛni les détails yeɛnan wid les concurrents-ines, surfet-iyi kan ma ssawḍeɣ ad d-ssaliɣ wid i d-yekkan yid-s, les résultats, bien sûr, Abdelali Hassani Cherif, donc, surfet-iyi, Abdelali Hassani Cherif, candidat du Mouvement de la Société pour la Paix, netta votin fell-as 178 797 les électeurs i votin fell-as, yewwi-d 3 ticcert 17 ɣef 100 les électeurs akkit i d-yekkan. Donc, Abdelali Hassan Cherif, le candidat de le MSP. Ma d Mass Youssef Aouchiche, donc, du Front des Forces Socialistes, netta yewwi-d 2 ticcert 13% des électeurs i votin fell-as, lmeɛna-s 122146 yemdanen i votin fell-as. Voilà, donc, tikini i les chiffres d-iffɣen tameddit-akini ɣef l'élection akini i iɛeddan, normalement ɛeddant dans de bonnes conditions, ulac d acu i d-yeḍran akkagi, akken nwulef zik, les contestations d unat, lḥemdullah, kulci iɛedda akken iwata. Donc, surtout kan ad ssaliɣ le résultat-akini, surtout parce que llan wid yebɣun ad t-id-walin, ad t-id-ɣren, voilà. Surtout kan dqiqa, tura i d-yeɣli, alors, bien sûr, il faut faire avec. Voilà. Voilà. Hana les résultats nniḍen, ayen yeɛnan les deux candidats nniḍen, d wakini, surtout kan. Dqiqa, on improvise cwiya di mi ara nexdem akkagi, parce que, bon, nxeddem akken nezmer. Voilà, hein, nxeddem akken nezmer. L'essentiel, ad wen-id-nawi les informations iṣeḥḥan, balak ur tent-teslam ara, ad tent-teslem akkagi. Donc, voilà le détail, les élections wass yiḍelli. Voilà, l'élection présidentielle i d-yellan akkagi. D wikini d les chiffres i d-iffɣen, i d-tefka l'ANI. Voilà. Aywa. Aywa, aywa. Surtout kan. Surtout dqiqa. Bac ad nqeɛɛed ayen ur d-heggaɣ ara mliḥ i teswiɛt, iban tit. Voilà. Voilà. Donc, d wakini i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini f ayen yeɛnan l'élection présidentielle, d acu i d-yellan comme résultat ass-akini. Voilà, nettkemmil tarbaɛt taɣelnawt, bien sûr, i yerzan ɣer Monrovia, tewwi timesrifegt, tewwi abrid n Monrovia, anda ara turar contre tarbaɛt n Liberia. Ilmend la deuxième journée préliminaire, donc, ass n 10 septembre akini, lmeɛna ass n azekka, ass n ttlata, ɣef 5 n tmeddit ara d-tili temlilit akini. Donc, rzan ar dihina, wwin ass-akini, wwin timesrifegt, wwin abrid timesrifegt ar dihina. Voilà, anta ttṣawren d-iffɣen bac ad uraren dihina contre, donc, Monrovia, et Monrovia contre Liberia. La deuxième journée des éliminatoires pour la CAN 2025. Ad nesmekti kan belli tarbaɛt tmurt n Lezzayer terbeḥ timlilit-ines tamezwarut contre la Guinée s lexmis iɛeddan di Wehran. Akka tettwalim dakini. Bien sûr, d iswiyen i d-yewwi Aɛwar, Hussam Aouar akked Amin Gouiri i d-yewwin iswiyen i s terbeḥ terbaɛt taɣelnawt. Umbeɛd teklasi s tamezwarut i lgrup-ines, le groupe E, akka d-ttwalin, tesɛa tlata tneqqiḍin, tettabaɛ-d Liberia d wara turar, donc ass n tlata, s yiwet tneqqiḍt, Togo diɣen yiwet tneqqiḍt, ay xaṭer xedment match nul, akked la Guinée équatoriale, ay xaṭer la Guinée équatoriale texṣer contre terbaɛt taɣelnawt. Voilà. Donc, voilà, truḥ terbaɛt tmurt-nneɣ bac ad turar timlilit-ines. Nettmenni, bien sûr, ad terbeḥ, ad ternu, ad terbeḥ Syena, bac ad teḍmen amkan-is akken i tlaq. Voilà. Qqimet-d ma tebɣam yid-neɣ akken ad d-nawi isallen nniḍen yeɛnan timetti, la société. Nxeyyer-d kra n ttṣawar sya u sya. Ma tebɣam ad tent-id-nwali, ad tent-id-nkumunti, qqimet-d yid-neɣ. Tanemmirt. Ad s-iniɣ i Ɛmiruc, tanemmirt-ik pour le message i d-tceyyɛeḍ. Azul, ncallah aql-ak bxir wa ɛla xir d keččini. Ttwaliɣ tettruḥum yiwen yiwen, maɛlic, nekkini stufaɣ. Stufaɣ. Aql-i dakini ad d-nawi ɣef tmetti, la société. Llant kra n les images, bɣiɣ ad tent-id-commentiɣ akka en direct yid-wen. Des images, la société. Ma tebɣam ad tent-id-twalim yiwet yiwet, ad d-nawi d acu i tent-yeɛnan. Ad nebdu s ukermus. Akermus, ɣriɣ-d un article i d-yeffɣen deg uɣmis Horizon, i d-yeqqaren akkenni belli di tama n Iɛekkuren Zekri akked Iǧer, yella yiwen usenfar n wuẓu ad ẓẓun akermus, ad ẓẓun akermus bac, qqaren-d lɛali-t, bac akkenni ad ttqerriɛen s ukermus, nnan-ak ma yella ukermus yettqerriɛ times. Yettqerriɛ times, donc xedmen projet-akini, d acu kan ur d-nnan ara est-ce que c'est individuel i lɣaci mi ara t-xedmen, neɣ ad t-xedmen i lɣaba, neɣ ur d-sfehmen ara. Nnan-d kan belli asenfar-akini, waḥed 8700 mètres carrés ara ẓẓun gar Zekri, Iɛekkuren akked Iǧer, donc bac pour la lutte contre les incendies, d zzerb, ad zerben yis, ama d tibḥirin, ama d ayen nniḍen. D lɛali, c'est une bonne idée. Balak ça va marcher. Voilà, donc ɣriɣ-d l'article-akini deg uɣmis Compétition. Mačči Compétition, sauf deg uɣmis n Horizon, wulfeɣ Compétition. Donc deg uɣmis n Horizon i d-uran l'article-akini. Tura nɛeddi ɣer tteswira-yakini, wul tt-iwalan, wid d-ittruḥun ar Tizi Wezzu, ttawin-d le bus, neɣ ttawin-d les fourgons, neɣ les taxis, walan abrid-agi. Bla ccek walan-t, ur neẓri kan les responsables, ur neẓri anda yettabaɛ, est-ce que yettabaɛ taɣiwant n Tizi Wezzu, neɣ taɣiwant n Bni Zmenzer, ur neẓri anda yettabaɛ ubrid-akini. Malheureusement, ttɛeddayen seg yimdanen, tiswiɛin ad d-yewwet ugeffur, aṭas n ugeffur i d-itteffɣen dakini, truḥ akkit complètement la zone akini, amer lebɣi ad bedden ɣur-s, ad t-qeɛden, yefsed tamezwarut, sya i ttɛeddayen akk les voyageurs i yettruḥun neɣ i d-yettruḥun ar Tizi Wezzu. Ama les bus-nni interwilaya, ama d les bus akked les taxis interwilaya, akked yeɛni interzone dakini di lwilaya n Tizi Wezzu. Amer lebɣi ad xedmen umkan akini, vraiment, i la gare n Buhinun, donc d ayen leɛǧeb amek ara yeqqim umkan-ina. La prochaine fois, wen-id-awiɣ la vidéo akya, ad d-twalim amkan. Ur yettkellif ara aṭas i tɣiwant, ama d Tizi Wezzu neɣ Bni Zmenzer neɣ ur ẓriɣ anta lǧiha ɣur yedda, xaṭer tella l'autoroute gar snat tɣiwanin, ur neẓri est-ce que tettabaɛ Tizi Wezzu neɣ taɣiwant i d-yezzin, iqerben ar Tizi Wezzu. Mais l'essentiel, yiwet deg-sent, tin, wid teɛna temsalt, ilaq ad ḥerken bac ad t-xedmen umkan akini. Tura nɛeddi diɣenni ɣer yiwet lḥaǧa, tella yiwet lḥaǧa d lɛali-s, walaɣ-tt d iḍelli dakini di Tizi Wezzu, i tikkelt tamezwarut acḥal ayakini nettraǧu ad uqmen, ad qeɛden ttjur akini, bac ad tɛeddiḍ, ayma ntan-ak-id ɣef uqerruy-ik, atan ṭṭayen, xedmen-as la taille akkit i tzantin akini iẓẓan dihna di la nouvelle ville. C'est une bonne chose. Ça, c'est une bonne chose. Ilaq ad tt-id-nini, eh ben, ilaq ad tt-id-nini. C'est une bonne chose, imi tt-xedmen akkagi. Mais d acu kan, ilaq ad kemmlen akkit toute l'allée, akkenni, ay ama d la sortie vers, amek i s-qqaren, boulevard Les Caɛban. Axaṭer llant ttjur akini iẓẓan, umbeɛd sijant-d ifriwen qui piquent, ssufuɣen-d, ur yezmir ara bnadem ad iɛeddi rrif-nsent, ilaq ad imaṣṣub aqerruy-is. C'est une réalité. Tella tura yiwet lḥaǧa diɣen i bɣiɣ ad d-awiɣ fell-as, d kra n leḥwayeǧ i xedmen dakini di Tizi Wezzu, meɛna ulac l'entretien. Ulac l'entretien, wakini d ayen akka i d-tettwalim dakini. C'est des jeux, wakini, le quartier n Kalitus, le quartier n Kalitus. Bon, imi ara xedmen des jeux i les enfants, ayen, mi ifetted mbeɛd, axaṭer d acu, ssensla. Mbeɛd imi tefsed ssensla-nni, ha-t-an, qu'est-ce que ça a donné? Donc, yeqqel am wakken ur yeṣliḥ ara. Umbeɛd, bien sûr, les gens ad ttkumantin, ad s-inin anda-tt la commune, acuɣef ur txeddmen ara. Pourtant, yeshel ad d-awin abɛaḍ, ad irripari, ma ur sɛan ara ixeddamen, ilaq ad d-awin wid yessnen i tlufa-yakini, ad t-riparin, umbeɛd yettili waman-nni yettgellayen dihna, arrac imecṭaḥ msakit bɣan ad leɛben, ur ssawḍen ara ad leɛben deg umkan-akini, axaṭer yeqres winat-ina. Voilà, il faut les réparer. Imi ara xedmen lḥaǧa, ilaq ma tettwaxdem lḥaǧa, c'est pas nécessairement ma tbeddleḍ kullec s wadda. Ad tt-tripariḍ, balak ur tettkellif ara akk aṭas. Malheureusement, ulac une association akka ibedden ar temsalt-akini, wama ad tili une association, surtout si elle est subventionnée par la commune, ad tecɣel tlufa akka am tikini. D ayen fi lɛali les associations de quartier. Les associations de quartier, normalement, i leḥwayeǧ-akini, imi ara texṣer lḥaǧa am tihina, c'est pas nécessairement ad d-truḥ la commune, d nettat ara irriparin, axaṭer nutni, il faut budgétiser, il faut akka, wa ara ixedmen, wa ara xellṣen, et cetera. Mais ticki tella une association de quartier, ad tt-id-tɛawen la commune avec des subventions, ad tqabel timsal am akini. Par exemple, yella hucur dakini di la cité akkit, ben, l'association-nni ad tbedd ɣur-s, ad d-tawi ttawilat, ad jemɛen le lewsex-nni akkit, aɛiccur-nni. Voilà, s'il faut ad sserɣen, ad sserɣen avec, bien sûr, adɣer-nni, la protection civile ad tɛass, mais en même temps ad ṣeffin, ad qeɛden l'environnement akken ilaq. Laqent leḥwayeǧ-agi, il faut des associations de quartier bac ad xedment leḥwayeǧ-agi sans passer par un budget, et cetera, et cetera. Donc, tenna-yas, mi ara twaliḍ akkagi, nekk ttwaliɣ-tt, le balcon, mi ara xeẓreɣ d akessar, vraiment ttḥireɣ. D'ailleurs, ad seyyiɣ ad awen-id-awiɣ une photo meilleure n umkan. Surfet-iyi dqiqa, ad tt-id-qeɛdeɣ, ad d-awiɣ une photo meilleure n umkan-inna. Nniɣ-as, qeɛdeɣ-tt-id nniqal zgelli, malheureusement truḥ-iyi, ur ẓriɣ amek i tbeddel, anda terra la photo, ur ẓriɣ ara amek i truḥ la photo-nni. Quand même, ad tt-id-nqelleb, société. Truḥ, truḥ-iyi, la, truḥ. Maɛlic, ansi-yi ad tt-id-nawi tura, tout de suite ad tt-id-nawi. Tout de suite, akken s-yeqqar winna, ad d-nawi la photo-yakini, ad tt-id-nexdem dakini. Nekni mačči d TF1, ha? Donc, nxeddem akken nezmer. Akken nezmer, ẓer d acu i d-ixdem. Aywa. Ad nwali. Dqiqa kan, dqiqa, dqiqa. Ad nawi tteswira-inna. Voilà. Hat. Dqiqa. Aywa. Akken ad wen-id-tbin mliḥ. Bɣiɣ ad tt-id-twalim mliḥ. Lḥala n les jeux pour enfants. Malheureusement, tella-d lḥala akkin-a. Voilà. Ha. Walit tura. C'est pas mieux? Tban-awen-id mieux. Voilà. Donc, amer lebɣi, lḥaǧa-ina ad tuqem, ad tréparer, ça se répare, ça se répare, c'est facile à réparer. Il faut un peu de bon sens. Balak imḍebbren n la commune ur ẓran ara diɣenni, hein. Faut pas les charger f temsalt-akini. Yezmer lḥal ur ẓran ara. Ma yella ur ẓran ara, voilà, ça donne akka l'effet-akini. Voilà, ad fakeɣ s tteswira-yakini i d-newwi di la page n Draɛ Ben Xedda, anda d-sseknen belli di l'autoroute ttgellayen waman, imi ara gellen waman, ma yella tikeryas ur s-ttɣawalent, yezmer ad d-yeḍru ubaxix n ubrid. Il faut faire très attention. Imi ara d-yewwet ugeffur, leḥḥut s leɛqel, ama i l'autoroute, ama anda nniḍen, ay axaṭer yezmer lḥal ad d-issix wakal, yezmer lḥal, amek i s-qqaren, ad gellen waman, umbeɛd akken ad d-tafeḍ lebḥer zdat-k ad tesliḍ ad tivitiḍ, ad d-iruḥ wayeḍ ansa nniḍen ad yeffeɣ ad yiviti ula d netta, umbeɛd ça donne un accident, malheureusement. Donc, il faut faire très, très attention i leḥwayeǧ-akini. Ad nfak balak awal ɣef ugeffur i d-yuɣalen. Ageffur i d-yuɣalen d akini di Tizi Wezzu. Eh oui, yuɣal-d ugeffur déjà deg yiḍ, yuɣal-d ɣef 3 n ṣṣbeḥ, umbeɛd tameddit akini, ar tura mazal yella kra, yezmer lḥal yekkat ugeffur akkagi, donc d lɛali, ad d-nini d lɛali, axaṭer, bien sûr, ad d-tuɣal tasmuḍi, acḥal ayagi yenɣa-yaɣ lḥamu, nekkufer, nekkufer i lḥamu, Voilà, mais en plus n waya, ad d-alint terɣula i tamiwin ɛlayen, ad d-alint terɣula, ad nruḥ ad d-nekkes tirɣula. En même temps, bien sûr, ad teḥyu ttejra, ad yeḥyu wakal, ad iriden iberdan, ad irid lewsex, ad tawin akked waman. C'est quelque chose de bon, c'est de positif, bien sûr. Donc, voilà, ttṣawar-agi tlemmast n temdint, ɛla kulli ḥal, Tizi Wezzu, akka tettwalim, yewwet ugeffur, dayen lɛali, bien sûr. Même tafellaḥt ad tebdu akken i tlaq, yella-d deg yiḍ, yella-d deg yiḍ, ɛla kulli ḥal, yewwet ugeffur deg yiḍ, ma tebɣam ad t-id-twalim, winna, voilà. Deg yiḍ ɣef 3 n ṣṣbeḥ, saɛtin u nus n ṣṣbeḥ, yessaki-yi-d ugeffur imi yekkat, yekkat mliḥ, imi yekkat mliḥ, yessaki-yi-d, bien sûr, ferḥeɣ, muqlet, muqlet amek yekkat, ma tebɣam ad s-id-teslem i ṣṣut, ad s-id-teslem. Yellan isallen i bɣiɣ ad awen-ten-id-awiɣ ass-akini. Ad wen-iniɣ kan, wid i d-ikecmen ɣur-neɣ, ad ken-zzmeɣ i tikkelt nniḍen. Ttwaliɣ tkeččmem-d, tneqsem tineggura-yakini, ula d imeddukal-nneɣ ur ẓriɣ ara acuɣef, ar wanda rran akkagi, tettum ur d-txeddmem ara j'aime, ilaq ad txedmem j'aime. La moindre des choses, azul Ɛmiruc, azul di talwit, lɛeslama-nwen. Amer lebɣi, la moindre des choses, ad txedmem j'aime. Tkecmem akken tebɣum tilim, yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta. C'est parce que ur txeddmem ara j'aime, llan wid ur ẓran ara belli nxeddem akka tura direct. Amer txeddmem j'aime, ad yessaweḍ signal un peu partout. Hadi hiya. Donc, voilà, d acu awen-id-iniɣ. Ma tebɣam leqdic ad yettkemmil, ilaq ad txedmem j'aime. Tanemmirt-nwen, aql-aɣ neqqim-d yid-wen tura, acḥal i d-neqqim, acḥal i d-neqqim yid-wen. Waḥed 39 dqiqa yakini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna. Ad nemlil i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Azul, ansuf yes-wen, wa ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini, wass 8 cutamber 2024, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi kra isallen i d-nḥawec sya u sya. ara d-yawin ɣef terbaɛt n la JSK, ad d-yawi ɣef l'élection présidentielle, ad d-nawi ɣef terbaɛt n Uqbu, ad d-nawi ɣef kra n tlufa n tmetti, la société. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad d-twalim leqdic-akini merra. Tanemmirt. Ihi akka, tarbaɛt n la JSK txebber-d ass-akini belli ad turar terbaɛt n la JSK. Donc, la communication n la JSK d-ixebbren belli tarbaɛt n la JSK ad turar ussan-akini snat temliliyin uheggi, donc c'est des matchs amicaux, nettat akked snat trebbuyaɛ, tikini d trebbuyaɛ akken tettwalim dakini. Donc deux matchs amicaux contre la JS El Biar, la JS El Biar, i tettwalim akka dakini, JS El Biar, ass n letnin, lmeɛna-s azekka, 9 cutamber 2024, ɣef 4 n tmeddit, d yiwet n temlilit ara d-yilin di le terrain d'entraînement, l'annexe n unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, dakini di Buxalfa. Donc c'est pas dans le grand, mačči le terrain-nni ameqqran ara uraren, ad uraren i le terrain-nni d'entraînement meqqer, ula d winna d lɛali-t ɛla kulli ḥal, diɣen yesɛa le gazon naturel, yesɛa les tribunes, balak kan ur d-txebber ara la JSK ma yella ad ḥeḍren yimferǧen, ma semḥen yimferǧen ad kecmen, ad walin, neɣ xaṭi, ur neẓri ara. Takini azekka d wid ara iruḥen ama d dinna, ad d-arunjin ar dinna, ara yeẓren ma yella ad d-yili wayakini neɣ xaṭi. Sin ɣer-s, bien sûr, ass n lexmis diɣen i d-tili temlilit akini gar la JSK akked Lqebba. D yiwet n temlilit ara d-yilin ula d takini ɣef 4 n tmeddit, dima di le terrain-nni annexe, donc n unnar Ḥusin Ayt Ḥmed di Buxalfa, donc le terrain annexe dinna ara uraren ula d lmatch akini. Le RC Kouba akked yeɛni la JS El Biar, i snat yid-sent, anta tura akkagi deg uḥric wis sin neɣ la Ligue 2, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Donc, voilà, le niveau seddaw cwiya la JSK, mais c'est quand même, c'est des équipes iǧehden, hein, comme la JS El Biar tuli-d, ça veut dire c'est une équipe championne, i d-yulin ɣer la Ligue 2. Donc, ad tili teǧhed, ɛla ḥsab akka le fait mi d-tuli, normalement ad tili teǧhed. Donc, voilà d acu ara d-yilin, ma d tarbaɛt n la JSK tettkemmil aheggi-ines, tettkemmil aheggi i, surfet-iyi, ttwaliɣ yiwet lḥaǧa dihina. Donc, tettheggi i temliliyin i d-itteddun, tilɣuɣa, ladɣa timlilit tamezwarut ad d-tili contre Lmuludya. D acu Lmuludya yezmer lḥal match-nni yebɣa ad yettreporti. U diɣenni, umbeɛd contre l'Olympique Beqbu, 3 yyam neɣ 4 yyam mbeɛd, ad d-tili contre l'Olympique Beqbu ara d-yerzun ɣer dakini. Mazal ur tefra ara, ur d-yeffiɣ ara wawal s wudem unṣib neɣ officiellement anda ara turar la JSK. Est-ce que turar deg unnar-nni Ḥusin Ayt Ḥmed, neɣ imahat d akken deg unnar umenzu n novembre i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, yezmer lḥal, ma yella ur ggant ara tlufa. De toute façon, ma yella kra, ad t-id-nawi, ad ken-id-nxebber fell-as. I tama nniḍen, xeẓreɣ di la base de données, la LFP, la Ligue de football professionnel, ufiɣ ur beddlen walu ɣef terbaɛt n la JSK, walaɣ Ben Safi mazal-it entraîneur, donc netta akked Smaɛil Tewfiq, Balul Ɛebdelqader Ǧilali, Carit Husam Ddin, Yunsi Muḥemmed, di la base de données n la JSK mazal ur ibeddel walu, alors que qrib ad tebdu tilɣuɣa. Ur neẓri ara ma yella mazal ur qualifien ara, neɣ ur xdimen ara, neɣ lɣelṭa i la LFP, ur neẓri ara lḥala amek-itt. Diɣenni imyuraren nwala mazal Geṭṭal yettekki-d di la JSK, alors que iruḥ, Suyad Bedreddin iruḥ, Zegrar iruḥ, Raḥmani iruḥ, mais mazal-iten i la base de données-akini, la LFP, ur ẓriɣ d acu-t lmeḥna-yakini diɣenni i yellan. Ma di tama nniḍen, tarbaɛt n la JSK uɣalen ar les entraînements, ass-agi nwala imyuraren-nni iberraniyen, tmurt n Tefriqt, kecmen-d, bdan tura xeddmen les entraînements ula d nutni. Donc ussan-agi iɛeddan ɣaben, ruḥen ar tmurt-nsen, fkan-asen apparemment lweqt kter n wiyiḍ dakini. Di tama nniḍen, llan kra n yimyuraren ruḥen ar terbaɛt taɣelnawt militaire, la sélection militaire, Kan Ben Rabaḥ, Mɛemmri, Ǧam, Berkan, Maɛṭellah, Ɛǧut, wikini ruḥen ar terbaɛt taɣelnawt militaire. Ma d Madani, Muḥemmed Amin Madani, Ḥelwa Axrib, kul yiwen yerza ɣer terbaɛt taɣelnawt A, dɣa Madani ad yeddu normalement ar Monrovia, anda ad uraren contre le Liberia, terbaɛt taɣelnawt ad turar contre le Liberia. Leḥlu Axrib, netta, yedda d terbaɛt taɣelnawt U20 ɣer Tunes, dinna i xeddmen le stage. Donc voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef terbaɛt n la JSK. Ma d imyuraren nniḍen, bien sûr, ḥeḍren di les entraînements, comme Gaya Merbaḥ, Ɛdid, Neccar, Ben Zayed, Muqeddem, Ɛemri, Cekkal, Laḥmari, Buɛliya, Dris, Malki akked Ben Dawed. Voilà, normalement, wiyiḍ llan dakini ḥeḍren. Ttkemmilen leqdic, tteffɣent-d ttṣawer di la page Facebook la JSK, ruḥet ad ten-twalim. Normalement, kullec yettɛeddi akken iwata. D acu nniḍen i bɣiɣ ad d-iniɣ? Normalement, ad d-tbin temsalt akken kan le stade anda ara uraren, umbeɛd tilufa ad ferzent akken qqaren. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil ad d-nawi le reste, l'actualité i d-nhegga i wass-agi.